Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dimanapun Anda berada, teman-teman. Kali ini kita ada sebuah knalpot MX yang akan kita bawa suara dan teman-teman training teknik. Oke teman-teman, ini dia knalpotnya ya, masih standar. Langsung saja kita belah ya teman-teman. Untuk itu ikutin terus videonya dan jangan lupa di subscribe channel kita Daulay Lasbian Channel. Sila. Hah? Mawawar? Ya. Abang ini udah. Ano, lalaon para maglinis eh. Sabi ko maluwan. Ha? Wala.
Gagote rin na eh. Gagote. Tip yun, tip yun. Walang kulaki kamera, walang kulaki kamera. Yo. Ha? Yun, kasi. Yuk, ma. Oh. Sudah selesai ya proses pengukuran knalpot Mavic ya. Suara garing orang ya teman-teman. Itu jangan lupa di subscribe channel kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey.